Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Efesionan 6, versíkulo 1 te ku 4. Den e parti aki, Pablo ta duna guia. 1. Kiko famianan tin ku hasi? 2. Ki ròl kada miembro tin? 3. Ki responsabilidat i tarea tin den un famia? Pablo ta duna guia tokante e relashon i hierarkia den un famia. E ta enfatisá ku unu, yu mester obedesé su mayornan, dos, mayornan mester alimentá, eduká, nutri, instruí e yunan. Pa nan sa Kon kana den e kaminda di Señor. Ora un yu obedesé su mayor, esaki ta, unu, agradá Dios i dos, e ta korekto. Honra un mayor ta bini ku un konsekuensha, un promesa mará tras di dje. Anto e promesa aki ta basá riba dos kos. E promé kos ta ku ta bai bon ku bo. Anto e di dos kos ta ku lo bo tin bida largu aki riba mundu. Den e parti aki Pablo ta pidi mayornan pa lanta nan yunan ku disiplina i ku e siñansa di Dios. Mayor mester lanta su yunan ku e parti di disiplina i ku e siñansa di Dios. Tambe e ta bisa ku mayor no mester laga e yu rabia dor di ta por ehèmpel, inhustu, maltratá e yu òf eduk'é robes i duna ehèmpel robes. Bo mester sa kiko Dios ke, kon Dios ke pa bo siña e yu esaki. I ta p'esei abo komo mayor mester tin un bon relashon ku Dios na promé lugá. I yu mester honra su tata i su mama. Tin biaha e ta difísil pa komprondé lokual ku Skritura ta papia di djele, siendo un situashon di bida por ta hopi desagradabel. Kisas un tata a hasi mal malu, kisas un mama a hasi malu ku e yu, i e pordon por tei, e pordon no por tei, pero e heridanan ta keda. Anto esaki ta hopi biaha un peso pa nos, paso nos tin ku sigui den e bida a sabiendo ku daño a wòrdu hasí dor di nos mayornan. Pero ta p'esei Hesus ta pidi di kada un persona pa laga e pasado pasa bai, anto bira un kriatura nobo den e Reino di Dios. Anto ta un yu di Dios, realmente un yu. Anto karga e miserikordia aki pa asina bo por plam'é tur kaminda ku bo bai. Tin biaha situashonnan di bida di traishon, abusu i otro situashonnan hopi fafelu ta buta ku nos no sa kon pa pordoná òf nos no sa kon pa hasi den un situashon asina. Pero kòrda semper ku Hesus ku tabata bon hende, bon hende mes, hende a traishon'é, skupié, batié, anto pa kolmo pon'é na krus pa e muri. Pero el a vense morto. El a vense tur e skuridatnan, anto el a resusitá. Anto den e lus aki di viktoria, den e lus aki di resusitashon, den e lus aki ku tur kos ta okey pa medio di Hesus, nos tambe tin ku biba i siña biba i praktiká pa biba asina. Anto ora ei bo ta mira ku bo por overkom tur kos ku ta robes i lag'é den pasado, pasobra bo presente ta bendishoná, bo presente ta bunita i tin un futuro muchu mas bon, bendishoná i bunita ku lo bai bini. Esei ta speransa. Anto, pa motibu di e morto di Hesus i su resurekshon, nos por tin speransa. Kos lo kambia pa bon, tur lamento lo kambia den baile, anto nos por ta kontentu i felis paso nos alma i nos spiritu ta fortifiká den Señor, ta sosegá den Señor, ta animá dor di Señor i por biba atrabes di Señor. Dios bendishoná bo rikamente.